Haritada gözüme kestirdiğim harika bir ormanlık alan vardı. Ama oraya ulaşmanın tek yolu arkamda gördüğünüz bu gölü bu kanoyla aşabilmemdi. Tam burada onlarla karşılaşmamam gerek, o yüzden rüzgara karşı kürek çektim yine. Yağımız ve tuzumuz. Bu ormanın içerisinde yalnız başıma uyuyacağım şimdi. Bir kurbağalar bir ben. Arkamda gördüğünüz gölün sağ tarafında sabah kanosu yapacağım. Kano yüklerken dengeyi güzel sağlamak gerekiyor. Şurada kaldık gece. Resmen tam benim çadıra göre yapılmış burası. Şimdi hep birlikte bu maceraya başlıyoruz.